Area, I throw a salute. Una dey welcome for Football in Pidgin. After match, talk am how you see am. Arsenal 2 and Aston Villa 1. And we get Oga Shozi wey talk say Arsenal na the Odidigbo Igbo of Africa 1. So, but Oga Shozi, now wetin you get to talk about Arsenal performance for this game? 5 over 5 first. Great, great team, great match, great results, important results. Arsenal dey deliver as usual, and to deliver na normal title for us now. So we try. Just that our boys, I dey see dey talk am be like say we need competition. You understand, for that 7 and 11, which is Xhaka and Martinelli. Be like say we need competition. People wey go dey push them. Yes, wey go dey push them. You understand, because those two boys, they dey try o, but come be like say they dey hold ball well well this period. And this no be the time to hold ball. This na the time to bring the ball, make we score the goal, make we dey give them back to back, make we dey score the goal back to back, so that as we get the chance, we hit them, we get our 3 points. But they try, they try. So now, who come be your man of the match? Which player na stand out pass for this match for you? Man of the match go go to Odegaard. You understand? Because why I say Odegaard, the captain dey represent. You dey always dey see am for the team. He dey always dey coordinate the passes, and the pass dey always dey hit the players dem back to back, back to back. E no dey easy to get that type of midfielder wey be say only when na captain dey coordinate, e dey give. And I no go see rule out Xhaka from the match o, because Xhaka dey improve every day for my eye. Because Xhaka, when they sign am come before, by this kind time, don suppose don get red card now. But now, so that discipline don dey. And if you see e passes, e passes dey dey well. Those in 1-2 and the rest, e dey try. So I'll give Odegaard man of the match. So, but make I ask you now. Many people don dey talk say normally na initial gaga Arsenal dey. Say Arsenal dey sabi start well. That one do this one, this one do that one. So, but with wetin you dey see this season, you think say Arsenal go fit push Liverpool and Man City for the league title? I don talk am before o. This one our own o. If you like o, you talk say Arsenal no dey play well o. If you talk say na initial gaga, na your mouth you take talk am o. This one na my club, this one na my team. You understand? And why I dey put Arsenal for top 1? Even though they carry the trophy no come, but I know say Arsenal go enter that top 4. 1, 2 no go pass us by. Because if you look am, when you dey run race, your strength determines. Then your opponent, how your opponent dey run pass? But Man City dey run well now. Man City dey run well, but Liverpool no dey run well. Chelsea no dey run well. Man U no dey run well. The league just still dey start now, just 5 games. The league no pass. The league don start. E don go. You understand? Anybody wey talk say the league just dey start, na him know. How you go tell me to say you out of 5 matches you don lose, you lose 3? You say the league just dey start. Na when we don reach January before you go know say league don start go far. To me, the league don go. Like this, we don get 15 points. Nobody get 15 points. So you dey see dey tell me say league don start. I don't understand. So for me, like this, make dem leave that number 1 for us. You dey talk say the league just dey start, then make dey come for back. We dey front, dey wait am. All right, now, Oga Shozi, I wan ask you about transfers now. Yeah. Because Arsenal, we dey look say some of their players don go loan. Players like Nicolas Pepe, and also the news, the story wey dey come out today, na say Maitland-Niles fit still go too for Southampton or so, one of the club. Yeah. But make I ask you now about the transfers. Now till on Thursday, 11 p.m. transfers go close. Yeah. If Arsenal no sign any player with this team wey they get currently, you believe say Arsenal go fit push, like you talk, for the title? With these current players, we no carry the league, but we go finish top 4. You understand? Why I dey talk about this top 4? I dey see dey look my opponents, their strengths and their weaknesses. You dey understand? Now, our number 9 no be play play number 9. Our number 9 no be play play, na big threat for the Premier League, which is Gabriel Jesus. Anybody know, Chelsea know, Liverpool know, Man City sef wey dem even sell am give us, dem know. Tottenham sef dem know. So I dey look those strengths. You dey understand? So to me, if Arsenal no sign, my brother, we go finish top 4, but we no fit carry the league. But I dey tell you say if Arsenal give me that midfield, that 7 and 11 wey I dey beg for, Man City sef go hear am this season. All right, now make I ask you about our number 9. Now you don talk say this number 9 wey Arsenal get now no be play, no be the one wey dey follow people dey play small children play. So, but I wan ask you now. Yes. So, how you go rate him Arsenal career so far? Just 5 match o, he don score 3 goals and he don still get about 2 or 3 assists. How you go rate Gabriel Jesus Arsenal career so far on a scale of 1 to 10? On a scale of 1 to 10, na 10 over 10 o. You know why that's na 10 over 10? If this player dey Arsenal now, 5 matches, he don score 3 goals with 3 assists, which is 6 contribution for the 5 games. That na to tell you say na number one, na world class player. So imagine this kind of player say, okay, maybe we can't get all those sharp wingers dem wey I dey beg, make dem bring come, make dem add come join. I mean say this guy na he and the Haaland go dey compare for golden boots now. So this guy to me na 10 over 10. Believe it or not, if you like, you drag am, or you no like am. This guy na 10 over 10 for me. So, but I wan still ask you now. You dey talk about the kind of ogbonge work wey Gabriel Jesus don dey do for this Arsenal team since he joined the team. You no think say now Arsenal need to dey try to dey make signings like Gabriel Jesus, because we don already dey see the difference wey that signing dey make for this Arsenal team? You no think say now na that area Arsenal need to dey look to dey bring in signing like Gabriel Jesus come the club? And wetin you talk no be bad thing o. You know say Arsenal na one kind club, eh? I believe say Arsenal dey for another different form. If you look the time of the Ozil, the Sanchez, eh? Arsenal go get good front, but their midfield and defense no go get. Then e get some kind time wey be say their forward, their strikers dem go get, their midfield and defense. E get some time wey na defense go get, midfield no go get. That na the way their signings dey be. So I believe say, in time to come, minus the boys dem wey we get on ground and wey be say dem dey pick form, I believe say we go still dey sign world class players like the way the Gabriel Jesus dey be. So na just time e go take. And I no wan make e too much take time. Because I know say next season we dey go play Champions League. So we go play Champions League and we need Champions League boys to take follow us compete for the league, the Champions League. All right, now make I ask you about Arsenal manager now, Mikel Arteta. Yes. Wetin you get to talk about Mikel Arteta with the way you dey see Arsenal dey play currently? Mikel Arteta na boy wey be say he head dey house. You understand? He dey listen to the voice of the elders. You dey get me? He dey very young for the job o, but he dey look well. This man na man wey be say he wan dey very confident in his team. He wan build the kind team wey be say he want, not be the kind team wey be say the club want. So that na him dey use the boys. You don't understand? So I believe say that process na e dey. So e dey grow. He never reach the Mourinho, the Conte, the Pep level. He never reach there. But I dey tell you say, between 5 years or 10 years from now, this guy go get better structure. But for now, he dey grow, he dey grow, he dey try. All right, now, Oga Shozi, before I go let you go now, before we go end this your post-match interview, I want to ask you about the game for weekend, Manchester United versus Arsenal. Now, how you dey see that game? That game na walkover. Why you talk say na walkover? This na a big match. See, that to me, that game no be big over, e no be big match. If you wan go play that match, play Arsenal 3-0 to win Manchester United. Simple. You know why I dey tell you like that? Why? Eh? The driving force wey we carry come this league, eh? People dey write us off. So Manchester United go still write us off. And Manchester United, their leg dey shake now. Me and you know. No be say I dey talk am because I be Arsenal. Their leg, they still dey use crutches. You don't understand? They dey use crutches while we dey on a jet move. So as we dey on a jet move, we go just use am take counter them on Saturday. No worry now, we go talk again on Saturday. All right, now, Oga Shozi, thank you for your time, your face show, and your shoe shine.